atong ibutang atong presensya diha sa Ginoo. Samahan sa anak espiritu. Labing gamahanan na mo, Lord God, Lord, salamat sa grasya, kung ihatag ka na mo kadadlang, Lord. Salamat sa guidance, Lord God, sa safety nga pag-abot na mo diri, Lord God, o salamat po, Lord, sa good health, Lord God, o kanagabiya ka na mo, Lord, o kanong gabi una kami, nagatapok kini, alang sa pagsaulo sa mo, birthday celebrant na si Vinceline. Lord, inauton ta, Lord, natagaan ka mo siya, taas na kinabuhi, Lord God, kung maging na siya sa in a right way, na makabot niya tanan na iyang pangandoy sa iyang kinabuhi, Lord God, ug sa iyang mga tinguha, Lord, na inautunta, magiyahan mo sa kanunay, Lord God, ug taganin mo siya, ug kaalam, Lord, ug kaning mayang panglawas, Lord God, ug karon kami, labi na kaning naghanda sa pagkaon, Lord, kami nagpasalamat, Lord, sa imong hataw og blessing na mo kanunay, Lord God, ug sa imong kusog, nga imong gihatag ka na mo, Lord, nga makuha na mo tanan na mo mga trials o mga problema sa kinabuhi, Lord God, ikaw nagagiya ka na mo, Lord, o kaning pagkaon sa mga tubangan, Lord, kini dili lamang nga naghatag kinig kabaskugan sa kalawasan, Lord, ikaw naghatag kinig spiritually, Lord, na naging makuha na mo mga spirito, Lord, o i-guide kami kanunay, Lord, o walay mga kagugot, may tabo ng gabi una, Lord, o sa umaabot pa, Lord God. And this we ask for Christ, our Lord. Amen. Meron din. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Piano daw. Oh, the Christmas. Happy birthday to you.